I teraz uwaga. Za moment tutaj wskoczy BF na ekran. Wskoczył. Ja się nazywam Niklaus, a to jest Battlefield 1. Także bardzo oryginalna produkcja. Jestem przekonany, że jestem jedynym człowiekiem, który ją teraz ogrywa. Czy to na żywo, czy to nie na żywo. Także cieszę się, że jako jedyny mam ten zaszczyt. No, jakby kogoś interesowało, na jakich gram ustawieniach. Te ustawienia są następujące. Obraz, tutaj Full HD, bla bla bla. Zaawansowane. Ultra. Anti-aliasing mam na średni, bo i tak mi się ostatnio pogarsza wzrok. Także nie widzę tych ząbków. HBO Direct 12 wyłączony, bo mi gorzej gra łazi wtedy. Tak jak każdemu. DirectX 12 jest zdupiony. No i co? Grałem już w pierwszą misję, ale będę udawał, że tak naprawdę to jeszcze to nie miało miejsca. I będziemy przeżywać wszystko na żywo razem. I jeszcze bym prosił, żeby na streamie mi napisać, czy nie mam naokoło kamerki takiej zielonej obwoluty. Niby ukończyłem, ale to jest, wiecie, halucynacja. Nic nie grałem. Jedziemy od początku. Poziom trudności oczywiście trudny. Do diabła, do boju. Gram z angielskimi głosami oryginalnymi i polskimi napisami, żeby nie profanować. Także bawmy się. Ciekawe, czy mi na YouTubie tego nie... To już widzieliśmy wszyscy, nie oszukujmy się. Po wiele razy bardzo. Bardzo wiele razy. Każdy, no ale cóż. Battlefield 1 jest oparty na wydarzeniach, które rozegrały się przeszło 100 lat temu. 100 lat, nie 120, 100. 60 milionów żołnierzy wzięło udział w wojnie, która miała położyć kres wszystkim wojnom. Tak się jednak nie stało. Ale świat zmieniła na zawsze. Między innymi dzięki niej powstała Polska na nowo. Przypominam, że jakby nie ta wojna, to jest szansa, że Polska na mapę Europy nie wróciłaby nigdy. Za chwilę przeniesiesz się na linię frontu, twoje szanse na przeżycie są minimalne. Tak jak żołnierza na wojnie generalnie. Ej, tak to wygląda. To widzieliśmy pewnie na milionie trailerów. Grafika, no, urywa dupę trochę. W sensie jest jedną z ładniejszych. Są tu rzeczy, co mi się nie podobają. Na przykład hitmarkery. Bardzo psują klimat i nie da się ich wyłączyć. Kurde, ja przeskoczyłem barykadę. No ej, co on robi? Ja chciałem kucnąć sobie. No niestety. Nóg już nie ma, nogi są. Ale odrzut. Zawsze możesz HUD wyłączyć. No, widzę, że kolega Maciek jest trochę nieobeznany w realiach. Otóż nie mogę.
A hada tutaj prawie i tak nie ma. Kurde. Had tutaj jest szczątkowy, co bardzo cieszy. No nie, no nie mogę hitmarkerów wyłączyć, to nic nie da. Znaczy to nic nie da, no nie wyłączę ich. A, podpalił mnie. No i mój murzyn zginął. Jak się czujesz grając czarnym charakterem? W sumie w tej wojnie nie ma złych, no kto w tej wojnie jest zły? Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć, kto w tej wojnie był zły. Proszę nie zagadywać karabinu. Można wyłączyć hitmarkery? Jak? Proszę mi powiedzieć, że jeszcze tak przerwę. Gdzie można wyłączyć hitmarkery? Rejestr zabójstw? Nie. Odznaczenia. Ale ja bym chciał je tylko w singlu wyłączyć. Jakoś się da, ja je wyłączyłem. No ale to kolego, może powiedz mi, jak to zrobić, a nie, że ci się udało. Wskaźnik trafień. Widoczność wskaźnika trafień. Może jakbym tak dał. Tylko potem będę je musiał... No ale na multi będę je musiał włączyć osobno. To jest tak połowiczne rozwiązanie, ale dobra. No, wolę tak. No i od razu lepiej. To niech tak będzie. Na multi się włączy, jak zapamiętam. Na multi jednak się przydawają. Dobra. O! Czyżbym zabił czarnego? To jakiś śmieszny bug. Źle się czuję, zabijając ostatnich białych Niemców. Mam świadomość, że się przyczyniam do kryzysu wielkiego, prawda, w Europie. Teraz jestem czołgiem. Nie, celownika się chyba nie da w ogóle. No, trochę zrobiłem akcję. Ale na hardkorze, na trybie hardcore jest celownik czy nie ma? Chyba nie ma, nie? Aż się źle czuję. Ale niech będzie. Fajnie te czołgi fest są wykonane. Słyszałem jak to brzmiało po polsku tutaj, jak on gadał. I właśnie dlatego nie mam wersji polskiej językowej ustawionej. Myślę, że to trochę profanuje. Ło. Szkoda, że jeszcze nie odpadałem kończyny i tak dalej. Jakaś taka gra była, pamiętam.
co jak się strzeliło tam z armaty, czy rzuciło granat, to nogi odpadały. W Brothers in Arms było tak na przykład i to było fajne. Jakiś nalot jest czy coś? Rozwaliłem bunkier. A tam, Niemcy uciekają. No sorry Niemcy, no. Nie, ja sobie wybieram przeciwnika. Soldier of Fortune, tak. I w Retrocache też, dokładnie. Instead of adventure, we found fear. And in war, the only true equalizer is death. Tu już jest zajob. Totalny. Nie wiem do kogo mam... A. To był zły. W sensie... No. Ciężko powiedzieć. To jest niby nasz. Ten ma miotacz, to musi umrzeć. Dobra, kurde, zdejm ta maska. A nie mogę. O, ciul, sterowiec spada. A! Bert Simons Polek. No, panie. Panie Niemcu. Wow. No. Kurde. W ogóle nie wiedziałem, że była taka broń w trakcie pierwszej wojny. Pompa? A, ale bym go dopadł. Dobra, ja się może skryję za czołgiem. Albo nie, bo już go rozwalają. Kurde! Karabin okopowy, ale było... O ty! Dziubłem Niemca w plecak. No i padłem. Była taka pompa, była już w 1897, no okej. Sorry. Przepraszam bardzo. Nie chcę, ale... Szkoda, że te przerywniki są w 30 FPS-ach i przez to tak wygląda. Jakby gorzej działało. Mogli to w 60 zrobić. They push. We push. Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the clouds. And a world beyond the war glimmers. No i tu jest takie to, że... Just out of reach. Czarny i biały i... jest takie trochę... lewackie. Jak długa jest kampania, czy warto dla samego singla? Na pewno nie. Na pewno nie warto kupować żadnego BF-a tylko do kampanii. Tego jestem pewny. And the bound for legend and the lost
lost to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories. Fajne, takie spoko. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. No mamy tego tyle. To jest cała kampania. Mamy 5 postaci i 5 różnych opowieści. Tutaj mamy młodego kierowcę brytyjskiego czołgu. Tutaj mamy pilota brytyjskiego korpusu lotniczego. Tutaj mamy Włocha. Szeregi włoskich Arditi. Nie wiem, kto są ci Arditi, ale jakiś taki przystojniak. Tutaj szturmujemy plażę Gallipoli i tutaj gramy jakimś... Nie wiem, kto to jest, Australijczyk albo coś takiego. I tutaj gramy panią taką, która jest towarzyszką Lorenza z Arabii, słynnej postaci, legendarnej, znaczy autentycznej, by była taka postać. Dobra, będziemy grali po kolei. Będziemy grali po kolei, czyli zaczniemy sobie od tego, potem to, potem to, potem to i potem to. Tak, to Australijczyk, no i dobra. My granddad fought in the Civil War. Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I saw. New machines of war. Dobra, powtórz rozdział, bo ja to trochę sobie tam napocząłem, ale niewiele. Ribeku, nie wiem, kto się czyta. Ribeku, France. W obliczu nadchodzącej zimy umacniając Felinię, czekając tylko aż wróg ruszy do ataku. O niemiecki beton rozbijają się kolejne fale piechoty. Mapy nie ulegają zmianie. Zresztą umiecie czytać, to nie będę wam tego czytał. Żeby nie było, że was tutaj szykanuję. A, się czyta Ribeku. Dobra. Edward. Sir. Townsend. Come on, you miss all the fun. Ja nienawidzę, jak przerywniki są cisze jak reszta. Nie wiedzieć czemu. Been looking at your papers. Don't worry about me, sir. I'm ready to do my bit for king and country. Listen, son, you find forward and reverse when you're told you'll do all right for me. Grab those, would you? Come and meet Big Bess. Woman of your dreams. And our new driver, boys. Znaczy te przerywniki działają w 30 klatkach, albo nawet w 24 i to jest problem, że one nie działają tak płynnie jak gra, bo one nie są na silniku gry, tylko są prerenderowane. W ogóle jestem trochę zdziwiony, bo już myślałem, że się odchodzi od prerenderowanych scen na rzecz takich na silniku. She does not like it when you swear. Finch. You've done this before. Done what before? Mind your business with manners. Listen, don't worry. She'll look after you, yeah? All right, boys. This is the big one. Our orders are to punch through the German line. W ogóle ten hop wygląda jak generał Anders. As we go, Finch. Jest fest podobny. Tak mówię Anders? Anders miał taki wąs i taką twarz pociągłą. After that, we'll advance on the French town
W ogóle on ma akcent i jakiś taki... To jest jakiś... Kto to jest? Irlandczyk jakiś. Sikorski. Nie. Chyba nie. A może? Nie. Izak. No Ecik, ktoś teraz powiedział. Nie szkaluj. Tak se czołgiem przez własny okop? Spoko. No, kurde, mówiłem, że podobny. Ja nie mogę tym ale opór jest. Ciężko skręca. All stop! This is far enough. Infantry will go in the first whistle. Then we follow. Heavens above. You ever seen anything like this? I have, I'm sorry to say. Listen, we're gonna cut down the guns up by that. Czekajcie, idzie to teraz gośnić. Może tu coś... Tu jest na full. Poczekajcie proszę chwilę. A no jasne, że można. Jak najbardziej jeszcze jak? Teraz chyba będzie... A, może nie przygiąłem pałę. Dobra, poszli. Ready? See that tank, Edwards? Don't get us stuck in the mud like that. Ready? Eyes front, drive! Nie wdupić się i no. Te błoto. Każda nacja swoim językiem, tak chyba będzie. O, nie mogę wjechać. O surde bele. A tu jest działo! A! Dobra. Trzeba zdupić wiatrak. Sorry Niemcy, no. Zitłem. Kurde, wjadę? Czy nie wjadę? Wjadę. Tam dalej ktoś łazi. Tak być nie może. Chyba Niemcy wydupiają. Tam jeszcze się jeden ostał. Dobra, mamy to. A, tam są przecież te. Kurde, kurde. Dobra, chwila, dajcie wycelować. Skąd walą? Dobra. W ogóle, ale patrzcie jak się czołg wybrudził cały. Realistycznie. Broń też się brudzi, już w becie nawet było. Dobra, tu się nie wbije chyba.
Czekaj. Hold here and clear the area. Be sure our boys have time to move up. Chwila, moment. Dobra. Dobra. Nice work, we showed them, lads. O, jak odleciał. Co ci Niemcy robią? Mi aż żal ich jest. Good job. Co oni robią? The day's still young. We're heading for the ruins, clearing a path for the infantry. Zdobądź rozstaje Berena. Dobra. Rozjechałem dziada. We're a slow-moving target here, driver. O. Powiem wam, jak na trudny poziom trudności. Jak na wysoki poziom trudności, to jeszcze ani razu nawet nie koifłem. Hold this position. Mop up the remaining Jerrys. Jerry's. Panie! Focus, boys. Panie! Sorry. Don't mess with the pigeon, Pritchard. It's our only link back to headquarters. Edwards, how about you? Need a drink to steady your hands? No, I don't drink. Save the fun and games for when we arrive at Cambrai, boys. There's a field gun! Starpanzer goes in! Sturmpanzer. Rip our boys apart. Edwards, get us in. Gunners, go to spots. Okręt lądowy. Zajebiste tłumaczenie. Dobra, to się nie uda. W ten sposób. Trzeba by go obkrążyć. Cannon's gonna... What the hell are you doing? We need to get back into the fight. Kuźwa. Watch it. Rozdupiony jest. We've managed to move on. Great work, lads. Time to move on. Heavens are raining fire! Heads down. Let's get under the hit that. Wrong deck. I can't move it. Hitch, I need you out there to take a look. Watch your left, Spitzer. Edwards, get on and lend him a hand. Words? Edwards! You good? You sure? Akcja taka wydaje mi się jak na pierwszą wojnę nietypowa. O! Jak to wygląda? O Jezu! Mogli to jakoś... Nie wiem, ale... Get a move on, driver. Took on the damn Jonah, and they'll think she's gone. Now, Maris, put yourself together. Get us to that village, driver. Their artillery's holed up there. O kurde. Guns done. Punch it, Edwards. Get me a clear shot where that came from! Co ci Niemcy? Boroki. Stop, Jerry. Hit not get eat. Trochę głupkowaci, no ale... O kurde.
Nie wygląda to dobrze. A! Już wszystko okej, już jest wszystko dobrze. No wiecie, no to nie jest symulator, no kurde, nie ma co tutaj wymagać przesadnie. Nawet się umył. Wiecie, to jest brytyjska technologia. Prawie jak niemiecka, taka dobra. Great job, lads. Let's find the rest. Szkoda Niemców tych tutaj. To porządne ludzie byli. Dzień dobry mówili. Zawsze się kłaniali. Do kościoła łazili. Znaczy do zboru protestanckiego. Quickly, shut down that gun. That's two. Keep on them, boys. Co to za pierdzik? The last one. Village is ours. No. Fajnie, że ta destrukcja otoczenia jest taka spora dość. Field gun, flatten it. Move fast. Hit that gun and move. Dobre. Co się błyszczy na gąsienicach? Pot. Position by the farm. Pot od czołgu. Field gun. Go. Go. Panie, nie zasłaniajcie mi. We got it. Give them hell, lads. We're taking this position. Rym, cym, cym. Z Niemcami dym. A! Keep pushing on, lads. We're soon taking this. Bym zapomniał. On the wrong way. Artillery ahead. Now we cut them all down. LOL! We're taking damage. What? Ej! Co się stało w ogóle? No kurde, ej, gdzie jest ta naprawiarka? A na 3. Let's show this show what happens when you mess with the kings, lads. Wipe out that field gun through. LOL. Clear. Kurde, kto tak wali do mnie z czegoś? Gdzieś? Tam. A to? Nie. We're getting hammered here. Ej, to... A tu!
To dużo wyjaśniło. No takim granacikiem. Panie. Uh-oh. Dobra, już jest zaczyn. No, nie przodem, nie przodem. Dobra. W ogóle kojarzą mi się trochę te fajne misje, takie stare z Call of Duty na przykład. Czołgowe. Oczywiście bez takiej tego. Bez takiej destrukcji. O! Chyba amunicję trafiłem. Co to jest tu zaznaczone, że bunkier niby? Mogę zniszczyć. Gdzie jest drugie? Dobra, muszę się naprawić. No idę, no. W ogóle fajnie, że jest cała ta animacja. Łażenia, złażenia. Jak się wdupiłem w błoto. Kurde. No, idź pan. Pyk. Pyk. Kurde, przejada. Z bólem, ale... Ej! Co? Widzieliście to? Do you understand me? Sir! Panie, tego jeszcze nie... O kurde.
Tego jeszcze nie grali. Tego jeszcze nie grali. Sorry. O, dobra, kurde! Kurde! Przepraszam! Jezu, nie chciałem tak daleko wylecieć. Dobra. Się cały klimat zepsułem. Ale powiem wam, bajer ciekawy, no. Można kupę zrobić? Sorry. Tak mi się pomyślało, no. Ale tym gołębiem się ciężko steruje. Jezu, nie, nigdy bym nie chciał być gołębiem. Wracam? Aha. Kurde. To, bo są dwa cele na mapie pokaz... Jezu, jak nim się ciężko lata. Dobra. Ej, no to... Ja tego nie czaję. Gdzie jest ten cel mój? Przez białe okręgi takie, no to przelatuję. Ale... Ja mam coś cel na mapie źle zaznaczony. No dobra, no przelatuję przez białe okręgi. No jest biały okrąg. I następny. Gołębiowa wizja. Działa. Dobra. Kolejny. Pigeon Vision. Tego jeszcze kurde nie było. No chyba doleciałem. Jak celnie srać na ludzi. Orders! Sir, new fire mission. It's Townsend, sir. Sir. 3, 6, 4, turn. Here it comes, boys. Nice serving with you lads. Marching Turks! Artillery! Kiedy martwy Niemiec leży ci na włazie od czołgu. No i go... A jak oni to wycelowali? Że nie łozdupiło czołgu, a Niemcy... No dobra, no coś tam się jednak stało złego, ale Niemcy zginęli. Is that right? All we got out here is blind orders and chance. Which will do for us first, you reckon? I'm sick of your lip, McManus. Same jakieś Szkoty, Irlandczyki. Yes, let's start it up. Lions backing up. Big best. Give us a break. Give us a break. Come on. Come on, miss. Come on, stop. Stop, big miss. Stop. It stopped. Are you just gonna stand there? Ah, hell. There's fog up ahead. I can't see more than 20 yards. We're pushing through. Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead. Don't be a hero, lad. Just do your job.
Teraz będę skautować. Let's all get through in one piece, eh? Dobra, ale ja sobie tu zakończę odcinek na YouTubka, taki pierwszy na rozgrzewkę. Następne będą dłuższe, chociaż myślę, że ta gra i tak nie zajmie długo. Myślę, że jakieś 4-5 godzin w porywach, jak to będzie. Także dzięki za uwagę, zostawcie łapkę w górę, śledźcie mnie na Facebooku, na streamach. Trzymajcie się, linki do wszystkiego w opisie.